Premie, ser frer, ser, se nou din. Premie, se nou din, vedir al-Islam, protez Lislam lamem. Azordi, parey kouma nou resanti kan kikenn koz nou fami, koz nou zanfan, et cetera, nou bizin pli resanti li kan kikenn tous nou din. Azordi, fodre pa nou gagn onte pou nou fer kone nou enn kikenn ki swiv Lislam. Parski kan ou zwenn mwa dan lasanser, salam aleykoum. Ki'nn ariv twa, ena poutou dan to labous? Dan lasanser, to fer mwa salam for kouma. Me ki'nn ariv twa? To trouv lezot onte pou zot pratik, zot montre zot idantite? To trouv lezot onte pou montre zot idantite? Twa to per. Twa to onte. Ki anpes twa fer, li rantre, fer enn gran kout bonzour, twa to rantre. Salam aleykoum. Kisannla ki tann twa? Anz la mem kapav tann twa, sa kalite disman tann twa la. Kifer pou fer salam koumsa? Zis lakoz li an arab. Kan li dir bonzour an franse, kan li dir good morning an angle, sa kapav. Pa trouve to pe may to mem? Lakoz li an arab ki net rantre dir peace be upon you. Ah wi, to osi parey. Ah, sa la, li bon. Sa mem kiksoz kan mo dir li an arab selman, li vinn pa bon. Ki'nn arive? Vedir, se pa sa ki mo pe dir la ki problem alor. Se langaz ki mo servi ki vinn enn problem. Parski langaz la, to kone a kisannla li refer. Fodre pa nou gagn onte, fodre pa nou ezite, fodre pa, fodre pa, pou nou montre nou idantite, be mo enn mizilman, ki mo pou kapav dir twa? Mo krwar dan enn sel Bondie. Mo swiv prinsip Muhammad. Mo swiv sa ki apel Lislam. To anvi kone se kwa Lislam? Vini mo ansegn twa e non pa to get lor linformasion. Mo pa pou ezite pou fer twa konn sa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbunah, adhillatin 'alal mu'minina wa a'izzatin 'alal kafirin." O bann ki ena iman, pa renons to din. Pa renons to din, aret kasiet. Pa fer koumadir to pa enn mizilman. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala kapav amenn enn pep ki pa pou onte ki enn mizilman. Allah pou kapav amenn sa twa. Zot inb devan bann mizilman, me zot onore devan bann non-mizilman. Parski to bizin montre le vre mesaz de Lislam. To bizin montre kan to pe fer enn kiksoz, kan bannla dimande, be kifer to fer sa, zot mem zot gagn larepons, an to profet ki'nn montre twa fer sa. Me azordi, ser frer, ser, nou fer parey kouma bannla, swadizan nou dir nou fer konpromi. Be konpromi la, to pe konpromet le mesaz de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. To pe konpromet so mesaz, enn fwa la. To pe al montre, be nou tou parey. Kifer inn montre nou sink namaz? Kifer? Ser frer, ser, la dan Ramadan, konbien leson nou gagne? Parmi bann leson ki nou gagne, sa montre nou ki mem nou travay, nou kapav al namaz, wi, non? Nou resi al enn mwa la, la. Mem dan nou travay, nou resi lir Koran, wi, non? Mem kouma nou ete, nou resi dormi tigit, wi, non? Be sa la nou gagne la. To pou kapav dir to pa kapav fer namaz dan bann lezot mwa? Eski mo pou kapav dir sa? Mem to'nn koupe transe enn ti kwin dan biro, to'nn resi koupe transe, on dirait dan ler dezene, to'nn resi koupe transe, kouma to'nn fini travay, to'nn al fer asar, mem to'nn rate vit-vit, on dirait fam pa rat mo la. Abe to konn koupe transe alor. Me kifer apre Ramadan to kouto aret koupe? Kifer li vinn koup bann kouto dan zouzou menaz? Li koup zis fey. Non. Parski dan sa enn mwa la, to'nn konn koupe transe. Sa sink namaz la pou enn moman, ser frer, ser, imazinn ou, ziska Bakrid la, pran ziska Bakrid. Toulezour nou masjid kontign ranpli koumsa, Fajar, Zohar, Asar, Magrib, Esha. Vizion sa enn kout. Toulezour, masjid ranpli kouma, met li ziska Bakrid ou. Ou kone kouma ena sap lor sez tonbe sa? Ou kone ena kouma koumans per zot lonbraz zis atraver sa? Kifer Zwif dir, kan to trouv masjid ranpli kouma ete dan mwa Ramadan, la to bizin koumans per bann mizilman. Zot kone ki ete sa, frer? Zot kone ki ete sa? Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn sa sink namaz la pou protez nou din, nou, pou noumem, pou momem, mo Islam. Li repoz lor sa sink namaz la. Pa zis Jouma. Donk, nou dir bien, sirtou pou bann asosiasion, bann soz koumsa, abitie amene sa, li reprezant mousalman. Si li pena sink namaz, li pa kapav reprezant mousalman. Ki li swa misie oubien madam. Kouma li kapav reprezant enn kiksoz ki kondision ki de baz ladan, se sink namaz li pena? Li pa existe, li pa kapav reprezant li. Kifer? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sertennman ant nou ek shirk, ek kouf, se kit namaz. Ki diferans ki ena ant nou ek bann la, enn non-mizilman? Se zis sa namaz la, frer. Parski zot si zot donn lomonn, zot si zot gard karem dan zot fason, zot si zot fer pelerinaz. Me sink lapriyer par zour. Zot fer lapriyer lematin, zot fer lapriyer dan dimans, et cetera. Me sink lapriyer par zour, compulsory lor sak lindividi, kot sa ou gagn sa? Be si to kit sa, pena okenn diferans ant nou ek lezot. Pa mwa zordi ki vinn dir ou sa, se Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parey koumsa mem kan li dir nou, le pak, al-ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salat. Pak ki ena ant nou ek bann la, se lapriyer, se namaz. Selwi ki kit li, be, li si li fer kouf. Kone bann hadith ki nou abitie tande, tou bann imam dir ou sa. Mem apre Ramadan, kontign, ou pa pou gard 6 Shawwal, ou finn pa fer nanye. Ou pa pou gard zour Arafat, ou pa fer nanye. Me sink namaz la, sa la non. Pa vinn dir, donk, imam, touzour mo fer de, non, pa piso. Pena piso laba. Inn koumans par 50, inn vinn lor sink. Inn dir ou fer sink, gagn rekonpans 50. Pa'nn dir ou fer de, gagn rekonpans 20. Ou'nn tro aprann proporsion dan lekol, zenn fwa la. Donk, sa pa kapav negosie. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Laysa bayna al-abdi wa shirki illa tarki salat." Pena nanye ant enn serviter ek shirk, vedir met asosie avek Allah, exsepte kit namaz. Selwi ki kit li, kone li fini met asosie. Ser frer, se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ant enn serviter ek lasosiasion avek Allah, se namaz. Kouma ou kit li, ou met asosie. Ou dir, me kouma? Dan ler namaz, to bizin pe fer enn kiksoz la. Fajar, swa to pe dormi, Zohar, Asar, to pe travay, Magrib, to lakaz, to pe repoze, Esha, to fek fini manze. Sa bann aksion ki to pe fer sa ler la, la, li pe ranplas sa namaz la. An dot mo, sa inn vinn to ilah. To pe ador li alor. To fer li pas avan namaz. La ki shirk la rantre. Donk, tou sa la pou montre nou, ser frer, ser, linportans sink namaz. Se nek dan tribinal Allah ki nou pou al kone vreman kisannla ti vre mousalman lor later. Dir sa ki ou anvi. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa ti pou amenn bann mo osi for parey pou enn kikenn ki rat, pou enn kikenn ki rat namaz. Se pou sa ki Ibn Qayyim rahimahullah li dir, bann mizilman zame finn diverze lor selwi ki rat namaz obligatwar, li'nn tom dan pli gran, pli gran, pli gran de bann pese. Selwi ki rat namaz, li'nn tom dan pli gran, pli gran, pli gran bann pese. E li dir, e bann savan pa diverze ki selwi ki rat namaz, li pli grav ki kikenn ki inn touy dimoun, ki kikenn ki inn kokin dibien, ki kikenn ki inn komet ladilter, ki inn bwar, ki kikenn ki, li pli grav ki tousala la, ki rat namaz. Wi, frer. Pa pe dir ou al fer sa la, hein? Me selman pou nou konpran a latet, zis apre shirk, se rat namaz. Parski li pe amenn twa ver shirk la. Kone pou konpran li, ena enn laport, ena de laport, ena trwa, ena kat, ena sink. Mo'nn fini kas kat laport la, res sinkiem la la. Be si to'nn fini kas kat laport, res sinkiem la, tro fasil to kase, to ale aster. Res zis shahada la pou tini mwa la. Be, oh, kit namaz, kit namaz, kit namaz. Fasil ki Shaitan gagn dimoun pou li rant dan aksion ki fer li kit shahada.